Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Каҫхине ҫӳреме хӑрушӑ мар. Шупашкарти ача сачӗсен картишӗсене ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Ҫамрӑк педагогсем шӑпӑрлансене мӗнпе илӗртеҫҫӗ? World Skills фестивальте халӗ воспитательсем те тупӑшаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ултӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫланӑ. Елчӗксем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Ӗнер Чӑваш Енре Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев тата федераци министрӗсем пулчӗҫ. Вӗсем социаллӑ тытӑм аталанӑвне тата ӗҫсӗрлӗх ыйтӑвне тишкерчӗҫ, республикӑри вӗрентӳ учрежденисенче пулса курчӗҫ. Дмитрий Медведев электромеханика колледжӗнче хута янӑ ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатма пулӑшакан программӑна пысӑк хак панӑ. Раҫҫей Правительстви ӗҫ рынокӗнчи йывӑрлӑхсене татса пама малашне те регионсене пулӑшса пырӗ. Уйрӑмах ӗҫсӗр юлнӑ ҫынсене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ вӗсем. Ун пек чухне ресурс центрӗ пысӑк пулӑшу кӳрет. Шупашкарта вӑл электромеханика колледжӗнче вырнаҫнӑ. Кунтан вӗренсе тухакан специалистсем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Эпир ҫӗнӗ специальностьсем осваивать тӑватпӑр республика валли. Тӗслӗрен специальностьсем медицинский техникӑсене ремонтировать тӑвакансене, химический лабораторисенче анализ тӑвакансем, автоматикӑпа электроника промышленностӗнче ӗҫлеме пӗлекен пысӑк квалифицированный специалистсене вӗрентме база создавать тӑватпӑр. Ӗҫ рынокӗнче пысӑк квалификациллӗ специалистсем кирлӗ. Ҫитес ҫулсенче кун пек центрсем ытти регионсенче те уҫӑлмалла. Канашлура Дмитрий Медведев Шупашкарти ӗҫ центрӗпе электромеханика колледжӗн ӗҫне лайӑх хак пачӗ. Шкул хыҫҫӑн кӑна мар, ӗҫсӗр юлсан та ҫӗнӗ професси е квалификаци илме май пурри пӗлтерӗшлӗ, ҫирӗплетрӗ вӑл. Хушма пӗлӳ пама республикӑра кӑҫал 392 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пулӑшӑва 80 пине яхӑн ҫын илӗ. Дмитрий Анатольевич питӗ пысӑк хак пачӗ пирӗн тӑрӑшса ӗҫленишӗн. Благодарить турӗ, тӗрӗс направленипе каятӑр тесе каларӗ. Ну, эпир тепӗр хут каларӑмӑр, что пире доверять тӑватӑр, эпир тата лайӑхрах ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр тесе каларӑмӑр. Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑвӗпе паллаштарчӗ. Юлашки ҫулсенче ӗҫсӗр юлнӑ ҫынсен йышӗ виҫӗ хут чакнӑ. Сывлӑх енчен хавшаккисене те професси алла илсе ӗҫе вырнаҫма майсем туса параҫҫӗ. Халӗ ӗҫсӗрлӗх 0,8 процентпа танлашать. Анчах трактор завочӗсем концернра йывӑр лару-тӑру пулнипе ҫак кӑтарту 2 процента ҫитме пултарать. Предприятие пулӑшма мерӑсем йышӑннӑ, анчах малашне Раҫҫей Правительстви пулӑшмасӑр ыйтӑва татса пама пулмасть. Республикӑра паян тулли мар ӗҫ кунӗпе 23 организаци ӗҫлет. Канашлӑва вӗҫленӗ май правительство председателӗ регион пуҫлӑхӗсене ӗҫпе тивӗҫтерме пулӑшакан программӑсене пӗрмай тишкерме тата улшӑнусем кӗртме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Игорь Зверев. Паян Раҫҫей Федерацийӗн суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗ 2015 ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ, кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Суд приставӗсем пӗлтӗр парӑмҫӑсенчен 4 миллиард тенкӗ ытла шыраса илнӗ. Вӗсенчен 2 миллиардне республика бюджетне куҫарнӑ. Суд приставӗсен тӑрӑшулӑхне, ӗҫченлӗхне пула алимент парӑмӗсем те сахалланнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче 8 000 ытла ҫын алимент вӑхӑтра тӳлеменнине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа вӗсен тӗлӗшпе ҫирӗп мерӑсем йышӑнма тивнӗ. Энергетика тытӑмӗнче тӑрӑшакансен, коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансен 118 миллион тенкӗ пухӑнса кайнӑ. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменнисене те тӑрӑ шыв ҫине кӑлараҫҫӗ суд приставӗсем. Анчах та патак икӗ енлӗ. Пакунлисен ӗҫ-хӗлне хурлакансем те тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах юлашки вӑхӑтра суд приставӗсен тӗлӗшпе прокуратурӑна тавӑҫ хучӗсем ҫыракансем нумайланнӑ. Вӗсене ӗҫсӗр лараҫҫӗ тесе айӑплама хӑтланасшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суд приставӗсен служби патшалӑх тытӑмӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Ҫак профессие суйласа илекенсене тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн тав турӗ. 2015-мӗш ҫулхи ӗҫ-хӗлпе суд приставӗсен Чӑваш Енри управленийӗ ҫӗршывра 15-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Кунта кашни районти уйрӑм мӗнле ӗҫленине те шута илнӗ паллах. Хамӑр Елчӗк районӗпе илес пулсан 2000 ҫулта эпир вӑтам кӑтартупа вӗҫлерӗмӗр. Малтисен шутӗнче те мар, но кайрисенче те мар. Вот. Рейтинг тӑрӑх ӗнтӗ 13-мӗш вырӑнпа. Обращенисем пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑштах нумайрах пулчӗҫ. Суммӑсемпе илес пулсан 16-мӗш ҫулхипе танлаштарсан пирӗн. 4-5 миллион ытларах шыраса илнӗ государствӑна та, суд решенийӗсемпе те, пенсионный фонд постановленийӗсемпе, ҫавӑн пекех налог решенийӗсемпе бюджета, патшалӑх бюджета пуянлатасси, вӗсене ытларах шыраса илесси, алимент ӗҫӗсене чакарса пырасси. Если пирӗн вуннаттӑмӗш ҫулта 110 производство пулнӑ пулсан, 2010 ҫула эпир 95 производство вӗҫлерӗмӗр. Шупашкарти Калинин районӗнчи суд приставӗсен уйрӑмӗ малтисен йышӗнче. Вӗсене тата ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен службине тӗплӗ ҫутатакан массӑллӑ информаци хатӗрӗсене те чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те пур. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика. Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑхра пӗлтӗр кашни ӗнерен вӑтамран 9 килограмм сӗт суса илнӗ. Республикӑри вӑтам кӑтарту 5000 килограмма яхӑн. Районти ҫӗрсем пушӑ выртмаҫҫӗ. Анчах технологисене ҫӗнетсе кӑтартусене тата ӳстерме тӗллев лартнӑ кунта. Кун пирки паян иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. 2015 ҫулта районӑн пӗрлештернӗ бюджечӗ тупӑшсен пайӗ 359 миллионпа эп планпа палӑртни 98 проценчӗпе танлашнӑ. Тупӑшсен тытӑмӗн 79 проценчӗ каялла тавӑрса памалла мар укҫа-тенкӗ, 21 проценчӗ хамӑр районта пухӑннӑ тупӑшсем. Ӑна ӳстерес тӗллевпе документсӑр ӗҫлекенсене явап тыттарнӑ. Ҫапла майпа хыснана хушма 6 миллион ҫурӑ кӗнӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ултӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ. Фермӑсем, тырӑ типӗтекен комплекс, выльӑх валли ҫуллахи лагерь тунӑ. Агропромышленноҫ тытӑмне паракан пулӑшу чакнӑ пулин те ял хуҫалӑх таварӗн калӑпӑшӗ те, выльӑх-чӗрлӗх шучӗ те ӳснӗ. Техникӑсем ҫӗнетмесен, фермӑсен ремонт тумасассӑн ҫак ҫитӗнӳпе лӑпланса лармалла мар. Ют ҫӗршывран теплицӑра туса илекен продукцисене илсе кӗме чарчӗҫ те пирӗн Российӑра 2 миллион гектар теплица ҫитмест. Халь ҫавна вӑхӑтра эпир туса юлмарӑмӑр Чӑваш Республики или ӑҫта ытти мӗнсенче ӑна ыттисем йышӑнаҫҫӗ. Районта халӑх шучӗ чакнӑ, ҫуралакансен йышӗ хальлӗхе вилекенсенчен сахалрах. Вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Светлана Петрова районта пӗчӗк шкулсем ытла нумаййине каларӗ. Вӗсене майӗпен хупмалла. Пысӑк та хӑтлӑ шкулта ҫеҫ ача тулли, паянхи пурнӑҫпа тан пӗлӳ илме пултарать. Ларӑва пуҫтарӑннисем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Чылайӑшне ялсенче ҫулсем юрӑхсӑра тухни канӑҫ памасть. 4 километр сармалла. Ну, 4 километра полностью сараймастӑн, хоть 2 километр ҫурине ҫавна мӗнле сарма май пулмасть тесе илесшӗн. Кӑҫаллӑха Эйпеҫре ҫул сарма палӑртман, анчах ялсенче 7 автомобиль ҫул тума пуҫлаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем умне ҫакӑн пек задача лартатӑп. Ҫитес 3 ҫул хушшинче ялсенчи пӗтӗм урама щебенлӗ ҫулпа хытармалла. Комсомольски Елчӗк Курнаш автоҫула ҫула пурӗ 88 ҫухрӑм тӗпрен юсасси тата Мучарпа Тӗмер хушшинчи ҫула тӑвасси ҫывӑх вӑхӑтри тӗп тӗллев. Дорожный фонд тет, унта специально вӑл укҫана ниҫта та ярамаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан тата ӳснӗ, 3 миллиарда яхӑн. Вӗсем пурте ҫак ҫулсене юсамашкӑн укҫасем каяҫҫӗ. Муниципалитетра 563 усламҫӑ тата пӗчӗк бизнес шайӗнчи предприяти ӗҫлет. Вӗсен йышӗ пӗлтӗр ӳснӗ. Юрий Попов вӗсем кӑларакан таварсемпе паллашнӑ май малашне те предпринимательлӗхе аталантарассине патшалӑх мала хурӗ терӗ. Пирӗн библиотекӑсен тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ кӑҫал хамӑрӑн Елчӗк районӗнчи пултаруллӑ ҫынсем ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесене халӑх хушшине сарасси. Ҫакӑн пек ларусем республикӑри кашни муниципалитетрах иртрӗҫ пӗр йӗркепе. Анчах Елчӗк районӗнче ҫеҫ вӑл чӑн чӑвашла пулчӗ. Чӑваш чӗлхине пӗлменнисем валли вара информаци экран ҫине тухса пычӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Патшалӑх тӑрӑшнипе ку таранччен республикӑра 45 ача сачӗ юсаса ҫӗнетрӗҫ тата уҫрӗҫ, тата хуҫма палӑртнӑ. Ҫакӑ ачасем нумай ҫуралнипе ҫыхӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах садиксенче паха специалистсем ҫителӗксӗр. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗнче регионсен хушшинчи педагогика ӑсталӑхӗн пусӑмӗсем 2016 професси конкурсӗ иртрӗ. Шкул. умӗнхи вӗрентӳ енӗпе WorldSkills программине кӗртнӗ конкурссем техникумра пӗрремӗш хут иртеҫҫӗ. Конкурсантсене ҫӑмӑлах мар. Жюри членӗсем хӑйсем те педагогика тытӑмӗнче чылай ҫул вӑй хунӑран ҫамрӑк ӑстасене тӳрех палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен унта 16 пике хутшӑнать. Конкурс виҫӗ тапхӑрпа иртет. Ҫак конкурса хутшӑнмашкӑн пирӗн Оренбург облаҫӗнчен, Мари Республикинчен, Канаш хулинчен, педуниверситетран пирӗн студентсем тата паянхи кун садиксенче ӗҫлекен ҫамрӑксем кӑмӑл турӗҫ. Мӗншӗн паха вӑл? Пирӗн вот тӗллев пулнӑ, вӑл пирӗн ӗҫлекен ҫамрӑксене туртса кӑлармалла паян. Ҫав 22 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем хӑйсен кӗске вӑхӑтра хӑйсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пӗлмелле. Хӗрсен эстетика, декораципе хушма ӳнер ӑсталӑхне кӑтартма, ачасемпе вӑй выляма тата гимнастика ирттерме тивет. Унсӑр пуҫне илемлӗ вулама та пӗлмелле. Конкурса хутшӑнакансен хушшинче ҫак техникума вӗренсе пӗтернисем те, халӗ кунта ӑс пухакансем те пур. Светлана асӑннӑ техникумра иккӗмӗш курсра вӗренет. Мӗншӗн-ха эпӗ ҫак конкурса хутшӑннӑ? Мӗншӗн тесессӗн манӑн питӗ пӗлес килетчӗ. Пултараятӑп-и эпӗ ачасемпе тӗрлӗ тата интереслӗ ӑмӑртусем ирттермешкӗн. Эпӗ пӗчӗкренпех питӗ ӳкерме юрататтӑм. Ҫак конкурсра вара эпӗ паян Жостов росписьне ӳкерсе кӑтартрӑм. Конкурс вӑхӑтӗнчех техникумра ӑсталӑх класӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене республикӑн пултаруллӑ педагогӗсем ирттереҫҫӗ. Кашниех кӑмӑла каякан ал ӗҫӗпе аппаланма, ҫӗнӗ ташӑ, акӑлчан чӗлхине шӗкӗлчеме, лайӑх калаҫма вӗренмелли мелсемпе паллашма пултарать. Паян кунта шӑрҫаран тӗрлӗ япала ӑсталама вӗрентрӗҫ. Конкурс йӗркелӳҫисем ҫакӑн евӗр ӑмӑрту усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмали Алена Алтухова, Юлия Важенина, Олег Якимов. Ҫитес вӑхӑтра вӗрентӳ учрежденийӗн картишӗсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Пӗлтӗр ҫеҫ Шупашкарти 12 ача садӗнче 3 миллион ытла тенкӗлӗх хунарсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Шупашкарти улттӑмӗш ача сачӗ Ленин районӗнче вырнаҫнӑ. Кунсерен кунта 360 ытла шӑпӑрлан ҫӳрет. 30 ҫула яхӑн пӗр гектар ҫӗр лаптӑкне тӑватӑ хунар ҫутатнӑ. Ку вара ҫителӗксӗр. Ашшӗ-амӑшне те, кунта ӗҫлекенсене те, иртсе ҫӳрекенсене те ҫутӑ ыйтӑвӗ самай пӑшӑрхантарнӑ. Уйрӑмах хӗллехи кӗске кунсенче. Тӗттӗмре ҫӳреме те хӑрушӑ, ачасем те каҫенелле сахалтарах уҫӑлса ҫӳренӗ. Социаллӑ учрежденисене тирпей-илем кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн кунта 10 ҫутӑ юпи вырнаҫтарнӑ. Чӑнах та, садик территорине ҫутӑ кӗртнӗренпе пирӗн пурнӑҫ питӗ ҫӑмӑлланчӗ. Хӗллехи кӗске кунсенче ытларах та. Ачасем йӗркелеҫҫӗ, пирӗн поварсем те ирех килеҫҫӗ ачасем валли ирхи апат пӗҫерес тесе. Вӗсем тоже ҫамрӑк тӗттӗм ҫанталӑк ҫутӑпа килетчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ашшӗ-амӑшсем те нумай сӑмах илтнӗ, что питӗ савӑнаҫҫӗ ҫанта садик территорийӗнче ҫутӑ пулнишӗн. Картишсене ҫутатакан хунарсене тасатмалла е улӑштармалла. Ку яваплӑ ӗҫе 2015 ҫултанпа Горсвет организаци хӑй илнӗ. Пӗтӗмпе вӑл 50 ытла ача сачӗпе ҫыхӑну тытать. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр виҫӗ ача садӗнче ҫутӑпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва татса памалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне мӗнпур хӗрарӑмсемпе пикесем валли Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ парне хатӗрлет. Пурнӑҫра мӗн ҫутти те лайӑххи, ырри те черченни пур, ҫавӑ веҫех хӗрарӑм сӑнарӗнче палӑрать. Хӳхӗм хӗрупраҫ мӗн авалтанах сӑпайлӑ та тимлӗ, ӗҫчен те тараватлӑ пулнӑ. Вӗсем каччӑсемпе арҫынсен чӗрисене вут хыптарнӑ, хӑйсем хыҫҫӑн уттарнӑ. Марине, Кулине, Сарине эп пурне те килӗштеретӗп. Мӗн пур чиперккене вӗсене курсассӑн чӑнласах та хӑватланатӑн, пурӑнас килет. Тавах чиперккесем эсир пурришӗн эпир сире юрататпӑр. Тӑван радио икӗ ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ концертра чи телейлӗ хӗрарӑм номинацире Валентина Кузнецова ҫӗнтерчӗ. Вӑл паян Ольга Илемӗпе Саша Ҫилярман ертсе пыракан Ирхи салам кӑларӑма хӑнана ҫитрӗ. Хальхинче калаҫу ҫуркуннепе ҫывхарса килекен концерт пирки пулчӗ. Шупашкар арена пӑр керменӗнче пулса иртет ҫак илемлӗ концерт. Ку таранччен хам та кӗрсе курман-ха эп унта. Мана ҫавӑ хумхантарать те, тепринчен савӑнтарать те, кӗтетӗп, хумханатӑп. Сире эпир кунта ҫӗнӗ юрӑсемпе, ҫавӑн пекех эсир юратнӑ юрӑсемпе савӑнтарӑпӑр. Килсе курӑр, кӗтетпӗр. Концерта хальхинче каччӑсем ертсе пырӗҫ. Паллах ӗнтӗ ҫак концертра пулаҫҫӗ чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем. Хальхинче анчах та вӗсем ытларах дуэтпа юрлӗҫ сире валли, тусӑмӑрсем. Апла пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, юрату ҫинчен эпир сӑмахлӑпӑр концертра. Килсе курма сӗнетпӗр. Вӑл пӗтӗмпех юратнӑ хӗрарӑмсене халалланӑ. Пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пӗрремӗш хут Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ юратнӑ хӗрарӑмсене халалласа концерт йӗркелет. Чӑваш Енӗн паллӑ юрӑҫисем чӑвашла тата вырӑсла юрӑсемпе савӑнтарӗҫ. Вӗсен йышӗнче Вячеслав Христофоров, Алена Алексеева, Александр Васильев, Асанне электрик шоу ушкӑн, Хурӑнташ ушкӑн, Андрей Кузнецов, Константин Рязанов, Алексей Шадриков, Светлана Печникова, Фарида тата ытти эстрада юрӑҫисем дуэтсем юрлӗҫ. Билетсене хула кассисенче тата К-концерт пӑнчӑ.ру сайтра туянма май пур. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 38 02 08. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоплев. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.